Setidaknya kakak rèya la berjuang, ya, ngobâ ka fisik ka, bi' kaadaan. Ayo, Kak, nèser dâlem matana mèra, nangès, ya. Bibir pecah-pecah, ya. Sariawan, ya, nèko, Kak. Nah, apa? Lako cetak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. What's up, Bren? Welcome back to my channel, Bastian Stella Official. Abâli polè atau polè bi' sèngko' dinna', Bren. Seperti biasa, ya, Bren. Hene mesti la tao mon sè nèng kutto. È dinna' lakona, lakona, lakona è dinna' arè reaction. Apa sè terjadi neng sosial media sè mèsan kalèn sè viral, sè ramè è TikTok, lagi ya, Bren. Dâ' iyâ, Bren, ya. Dhâddhi sè tèbing ko' ètèngko ghellâ' kalèan. Malè kalèan itu aghellâ', bahagia, bhunga, tang tugas è dinna' rèya menghibur kalèan. Adâ' polè, Bren. Dhâddhi bi' di-support terros channel rèya, Bren. Iyâ, jhâ' kaloppaèn rèn pècè'. Marè, lonceng apa pècè'? Marè, lagi pan marè nèngko jhâ' kaloppaèn like, comment, share, pajhâu. Dâ' iyâ. Bi' ko' jhâ' lè paghellâ', hèdâ sè, hèdâ kèng karè, mècè' subscribe petto. Adâ' polè, karo iyâ. Dâ' iyâ. Nah, tèngghu tok mongko marè ngupload, tèngghu, tèngghu, dâ' iyâ. Mangkana lonceng nyangko ghellâ' jhâ'. Pècè' bi' hèdâ. Follow tang Instagram, follow tang TikTok, tang binè sakalè. Halo. Halo. Ah, follow, jhâ' kaloppaèn, Bren, malè kenal, tak kenal maka tak sayang aja. Langsung bâdâ yo video karena bâri' sè ghighir. Mon opening abit ghâllu, lo' lebur kocak. Oke, Bren. Aman, aman. Yo, video pertama, arè apa? Apa? Orèng ngodok. Kreatif. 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 Nah, mon orèng nyemor padi kan biasa nyènterrè, Mak. Nyènterrè ajâm, dâ' iyâ. Biasa ajâm tatangghâ. Tatangghâ sè andi' pakan, ajâm paburu. Iyâ, kèng kreatif, putra èberri' salon. Daripada hèdâ ngodok saarèng. Kulo lesso, ya. Yo, dan tendhâ, tendhâ sè mor-jemmor padi kana. Ih, manfaat, kutir. Kalau disetel seharian meledak gak tuh speakernya? Serius nanya. Enjâ', lo' kèra. Daripada hèdâ tek-otegan seharian, pola ngapo' colo. Emakku harus tahu ini biar nggak capek nungguin. Bener. Dhuli kabâlâ. Ya, Mak, jâ, Mak, ya, mon nganu padi nga' rè, Mak. Mon nyemor padi, Mak. Heeh, berri' salon, Mak. Mon bisa salon, salon orkes deh. Mangkè tatangghâna buru. Lanjut, lanjut. Waktu dibuang Siti. Oh, jâ' pas Siti sè kemmes sè menyakiti, ta' iyâ? Dâ' enggu nga' apa? Nga' apa, nènggu? Ayo, ko' anantè. Ayo. Nènggu. Iyâ, keren, keren, iyâ. Siti, Ti, kasta Ti, yo. Dâmma mula dhâddhi opa-opa Korea nga' rè, Ti. Pola lo' kasta Ti. Oh, hèdâ jâ Ti, Ti. Fisik jâ Ti bisa èobâ, Ti. Ngèdhing, Ti. Oh, apa mandi tessè. Korca abit duwâ', Kaka', mon ghun karo samalem ongghâ lèma kalè. Kakak ladâ' iyâ mon sè asampèran, ampon libur la, Kang. Apa? Nggak bahaya, ta? Bahaya, ta? Apa? Iyâ, bahaya. Yo, lanjut, lanjut, lanjut. Ya, pokoknya mau saya sampai, lanjut. Oke, libur. Oke. Lanjut, Bret. Jâ, mon saya sampai, lanjut, Bret. Jâ. Abi. Abi, abi. Kala rengkesin. Rengkesin. Do emma, do emma, jeleng. Aduh, tao. Ya, aku kojang komenan Elpas dan Stelongor, Elpas dan Stelongor. Jâ, la kala hèdâ, Bret. Èkennèng rèng dimma cintana, Bos. Oh iyâ, alhamdulillah, pon dicek. Padâ lakè. Wah, mula cinta neng-kenneng padâ lakè. Biar, nangku biar. Kayaknya ada pasangannya sama Hawa deh, bukan Wahyu. Bener, bener. Rapper ya. Oh, sebelum kena angin Taiwan, terlalu banyak orang yang memandang rendah fisik dan ekonomiku. Iyâ, Kak. Tèngko nga' apa obâna kana', kan, ya? Setidaknya kakak adalah berjuang, ya, ngobâ ka fisik ka bi' kaadaan. Ayo, Kak, nèser dâlem matana mèra, nangès, ya. Bibir pecah-pecah, ya. Sariawan, ya, nèko, Kak. Nga' apa? Lako cètak. Duh, engko' nyangghuy nga' ghellâ' rè, yâ, jhân ghântheng. Dhâddhi opa-opa Korea deh. Mè' pas dhâddhi nga' rèya. Mangkèla dâri bhender Dianto, ghi' Dianti, ta' iyâ. Aduh, tètè. Pola jhâling dâ' iyâ rè, ta' iyâ. Lebur. Mè' lè dâ' mateng aja. Ini sebine salting jâ, jhâling jâ. Sebine salting, iyâ, adhu, mello. Mello. Adhu, rem, apa aku omek kocak. Lè nyanyi bisa lakè ghi' omek. Yâ, makè salting. Lo' nemmo apa kok? Jawaban ulangan anak yang bikin ngakak. Hari kiamat pasti seru. Seru dâri dimma hari kiamat. Ya. Ibu membeli tiga telur, ibu akan membuat kue. Apa yang harus dilakukan ibu agar telur itu tidak habis? Tidak usah bikin kue. Iyâ, bhender. Iyâ, rèngkèsin bâ' kulkas. Tellor, ah. Mayu lo' luwang. Bhender lo' kalèro. Dalam surah An-Nas yang suka membisikkan kejahatan adalah tetangga. Ngarampo jhâling embu' ngara sala orèng kala. Perhatikan gambar berikut. Mela melakukan gerak tari menirukan pocong. Benny bermain di rumah Danu. Sebelum bermain, Benny kepada ibu marah-marah. Kok main apa? Ke rumah Danu deh, iya kan? Bener kan minta izin. Minta izin bener. Gendang dapat berbunyi dengan cara ditabok. Iya. Gambarkan segitiga sama kaki. Segitiga bi' sokona. Ya, bener. Segitiga ghi' èbonus ollè sokona, bener, segitiga sama kaki. Ao. Bebuk. Ya, paharom buya. Cinta bawa dusta. Hah? Rindu bawa kejam dalam pengkhianatan. Pokok la TikTok ngara. Pokok la TikTok. Èpècè' la nyanyi makin bân-bâdân. Lemah. Apa ya? Tahu. Masih adakah Lha pakai dadi kaset. Lha, mapala di kaset. Di hatimu masih adakah? Tahu la tonton mandet ta yo. La tonton neno wing la HP video aku bae TikTok. Keropaen. Dia nyanyi apa? Ah, lanjut. Lemah. Oh iya, nenta, nenta, yo. Ay. Ah, itu linja. Bimbang. Pokoknya la padâ kat sapakat. Ayo, tuli. Pokok kuat sè budi jâ ka bâtèr. Hala. Nah. Abit kalun ngampul sè budi. La dinaghi na lonca' ada. Sè nyandhek yâ paping gitu, bobo. Positif. Monteng sakè'. Apa ya? Taufik wal hidayah. Summa salatu wassalamu ala, summa salatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Summa salatu wassalamu ala, summa salatu. Iyâ, la panutupan. Ki buka polè. Abit tètè lobâr-lobâr acara arèya. Ada. Dikabarkan masih di panggung hingga saat ini. Odik berlobâr. Odik berlobâr, iyâ. Marè cè' panutupan ki buka polè, jâ' bi' ustad arèya. Lanjut, lanjut. Demma. Ya, tokang. Arang! Sakè', yâ, sakè', yâ. Positif. Kabhuru rèng la ojhân marè nèser kana jâlâ. Perjuangan seorang ayah nga' ada kana. Kok nampè' ojhân, ta' iyâ. Alako dâ' iyâ, makè dâlâ nongngep ta' ngaji, yâ. Lanjut. Dulu pas jadi istrimu. Oh iyâ, èdinaghi, dhâddhi janda bibi'. Nèngghu bi' perubahannya. Pastè kasta lagi lakè nèngghu, nèngghu. Nèngghu. Kan? Ih, jè. Obâ satèya bhâlân, jân potè. Iya kan? Sama aja, dulu belum ngerti efek, sekarang kebablasan pakai efeknya. Olole dah iya. Adon bodon. Bhâko malolo, adâ' kopina. Alako malolo, kèndhâ' binèna. Ah. Kasihan. Kasihan, ah. Bâi nampa. Alako tok kèng lo' abinè. Ayo tuh abinè. Yang nyaman abinè. Tapè makè abinè, mau di pesta bingung. Sendela pun tiba dengan Supra X-nya, Dek Remmer. Loh, aku kok. Apa jâ' aku gelubuk dulu? Oh, ini. Ayo, ra, pamon lèbât nang pasekkan ghâllu, ta' iyâ? Eh, kaèngè budi jâ, lho. Sè pas sabâ' nomer 3, ngara, iyâ, budi, iyâ, kan? Artong, aduh. Kok setengah cè' taon lah, nah, Bre. Eh, kaèng jâ, lho, iyâ. Eh, lanjut, lanjut. Uya pelak mukanya aja. Ah, iya. Mau dijual, buat apa dijual ini? Buat beli kambing. Terus, mon kambing la rajâ, beli sapi. Kalau sapinya sudah rajâ, melè mobil. Bela. Yang kepalanya itu nyono itu di tas. Oh, yang sunroof, amin. Nyaman juga bahasana. Iya. Ih, pelak rè berwirausaha dâri ghi' kènè', ajhâr adhâghâng. Dâri makanè ajâm dhâddhi embe', dâri embe' dhâddhi sapè. Terus dhâddhi mobil. Pelak kakè, Nak. Kah. Lucu. Nanti kalau kapan la rajâ, beli mobil, Nak, yo. Ya, Melia, enggak segampang itu, Dek. Moncang sè towa la kalau segampang itu, Dek. Moncang hèdâ, Dek. Iyâ, ghâmpang, Dek. Mon sè towa ampon apor-tapor, Dek. Nah, lanjut. Totalnya berapa, Pak? 9.000, Kak. Ini. Ada uang kecil nggak, Kak? Tuh, ada nggak? Enjâ', bhender. Cok, kènè'. Kènè' ongghu. Ah, kènè' ongghu 100. Kok. Kalau rindu bilang, jangan muncul di mimpi. Ini hati, bukan togel. Paham? Iyâ, bhender, ta' mon togel, amèmpè pasang ollè, ta' iyâ. Enjâ' bibi' rè mèla tao, kocak. Arapa, Kak? Oh, anyanyi. Oh. Mèngko' ta' sanggup kasakè'an arapa, yâ? Anyanyi, yâ. Nèngko, dâmma. Sè asik, seneng makin nyanyi. Yang pernah kuucap surga. Aduh, tao, tao. Cè' orèng anyanyi pastè cè' asik sanèdhât, tè. Aduh, la lanjut. Aduh, yâ, bibing sapa kan? Apa, Joy? Tao, Joy. Bisa ikut keper. Alis nga' kaper kok. Bânnè nga' kaper mèling-jhelling. Enga' arè'. Ndek kelek sè nyekot kok. Mè' dhâddhi kencang sè nyekot bibing. Aslinya setinggi harapan saya ke dia, Bun. Lembon kan cè' lesso engko'. Arè padâ la alawa', bâdâ paghi' ghilo' rè-marè bi' masalah atèna. Iyâ. Tènè, serah kojang. Bu, jangan halangi saya masuk surga. Bhender, Bi. Iyâ, Bi, kok saporana, Bi. Marè sè dipaghâbây video nga' jiyâ, marè soro sap. Saporana, Bi, yâ. Saporana. Lanjut, Bayin. Arapa, rè? Aduh. Ih. Dâ' remma sè jomblo. Dinah sè jomblo. Yâ, kèng ngara lo' kèra makè sè jomblo ngara. Lo' kèra iri ngara. Lo' iri. Lo' iri. Setidaknya mereka berdua ini bahagia, saling berjanji untuk tidak meninggalkan. Ngaji. Iya. Aduh, malam hari ya. Seneng. Terus. Iyâ, enjâ', enjâ', yâ. Nèng komenan, konjeng, konjeng. Iyâ. Lè' engko' tentara. Tentara è dimma, Ka'? Lè' engko' pengusaha. Jual apa, Ka'? Hah? I love you setrek, Lè'. Lalo aku tangkung èbâghi satrek. Dâri engko' lèma trek, Lè'. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Weh, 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 weh. Iyâ, enjâ', Lè'. Enjâ', Lè', motor balik trek, Lè'. Lah, weh. Aduh, lah kan dina apa, Bre? Video, Bre. Kan dina ayo video, Bre, ya. Mandhâr terhibur, mandhâr ta' ghellâ', Bre. Jhâ' kaloppaè support terus channel rèya, Bre, ya. Ngajhi, Bre, subscribe, komen, share, pajhâu. Ngajhi, ya. Mon bâlâ sala ko' sapètta ko' mènta sapora karena dina engko' a-reaction nèngghu video macem komenan. Jhâ' pakalèro. Taghân dina bhâin, bhuccan sadhâjâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bre. Terbalik, watang trek lagi, rai. Jangan kan ya, ternyata ada view, lho, lèma trek. Bagi engko'. Iyâ, kala kabbhi. Yâ, embun 10 trek. AC kombung. Lah, totta. Yo, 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 yo.